около 47 миллионов сомов запланированных доходов только из-за того, что их поотчисляли там туда-сюда. Кейбіреулер келбей қалған, кейбіреулер кетпеген, жаңағыдай немелерден өтпей қалышқан. И мүмкіншіліктері қайра келіп орнашқанға шектеліп қалған үшін ғана осы жерден анан біздің сілер ала тұрған айлықтар, отпускқа кете тұрған ақчалар, біз ремонт жасай тұрған, пландаштырған қаражаттар келбей қалды. У нас какие-то непрозрачные, непонятные процедуры обучения. 7 задолженностей. Почему не 6, почему не 8? Это уже береки зачет полгосо, которым опытпаем. Прозрачно это значит просто студенту должно быть понятно, что если он вот эти дисциплины профессионального блока, дисциплины, которые изучаются последовательно, обязательно, если не пройдет, то естественно он будет стоять на месте. А если он их прошел, а есть дисциплины типа физкультуры, да, бір блок-то не связан с профессиональной деятельностью, екінші курстарда оқи бер, ошого акча төлөп кой, сентябрда келгенде. Болсо жайкы мезгилде мондай модуль образовательный сага керек, алдагы ошо акча төлөп коюп туруп, окуу, сага биз окуу процессти түзүп берели деп туруп, мы должны забрать эти деньги. И должны объяснить, почему это происходит, чтобы ему было понятно, что окубай калдыңбы, акчаңды алып кел деп талап коет. А не так, что окубай калдыңбы, акчаңды мага бер, мен разведу все эти дела. Таких вещей мы должны уже перешагнуть. Это давно уже отработанные технологии во всех современных университетах. Барыңыздар четке чыгып барып жүрөсүңөр, көрүп жүрөсүңөр. Там студент не ходит в деканат с зачеткой, чтобы ему там выставили зачет. Давно весь электронный формат существует, есть офис регистратора, ему четко объяснят. Вот эта дисциплина не пройдена, это вы можете сдать в следующем семестре, можете сейчас оплатить, записаться по расписанию к такому-то профессору. Это вы пройдете в другом семестре, а вот это сейчас обязательно надо в лепешку развесить, но сдать, иначе дальше двигаться не будешь. Римское право не прошел, не будет другой дисциплины по праву, по своей профессиональной деятельности. Античную литературу не сдал, барабайсың. Ана тапсырған жоқсың бұл, как филолог сен еш жаққа жылбайсың, ошонда қойып қойыш керек. То есть понятные процедуры, ясные для студента должны быть. И вот Национальный университет должен все-таки определиться. Біз магистратураны бөліп тұрышыз керек. Дағыны жол айтайын. Бакалаврды любой провинциальный, региональный, Баткенский или бары ешкімді жаман айтпайлы қойыншы, бары елі әрекет жасап жатыр. Нарында болу, Баткенде болу, алар елі жаңағы арғандай проектілерін жылдырып алдыға ұмтылып жатқан университеттер, бирок бакалаврды алар собственный атқарышы. На своем уровне. Но наша магистратура практически это наш хлеб. Когда вводилась бакалавриат и магистратура, идея была такая, что многие вузы из 32 государственных останутся на уровне бакалавриата. 12 вузов, которые при Союзе существовали, будут реализовывать бакалавр плюс магистр. И иметь специализированные советы, связанные с их миссией, государственной миссией. Нам, например, спецсовет по растениеводству не нужен. Нам нужен спецсовет по конституционному праву, государственному праву. Нам нужен спецсовет по экологии, нам нужен спецсовет по математике и так далее. Это то, что связано с теоретическими, фундаментальными направлениями, которые мы не должны отдавать никому. Педагогика бізде болуш керек деп айтабыз біз. Анткени бизден улуттук университет башка университеттерге окутуучуларды даярдайт. Кайсы башка университет даярдай алат? Эч ким даярдай албайт. Улуттук университет даярдайт деп туруп биз ошол позицияны аягына чейин. Мы должны эту вертикаль построить. А это начинается отсюда, с кафедры начинается. Дальше. Ну вот, мунун баары, жана мен сиздерге айтып атканым, это все называется стратегией, стратегическим управлением, управлением, основанным на том, чтобы сперва запланировать, а потом выполнить.
Я хочу сказать, что в 2012 году Жогорку Кеңеш на пленарном заседании утвердил стратегию развития образования 12-20, основанной на концепции развития образования до 2020 года. Кроме этого, был утвержден трехлетний план развития системы образования 12-15. Все эти вещи готовил мой аппарат. Вот Эдиль Исенович работал, я работал, стратегический отдел стратегии планирования Министерства образования, Минфин, Минэкономики, специалисты, доноры из Всемирного банка, из Европейского банка, Азиатского банка развития. Они все за 2 месяца, которые нам дали срока, мы отработали этот механизм, посмотрели самые слабые места, плюсы, минусы и выработали стратегию образования. Смотрите, самое слабое место – дошкольное образование. Мы решили так: детские сады, налоги не должно быть. Частный детский сад, Алсашкаре. Все школы, которые работают в одну смену, должны открыть пришкольный детский сад. Мугалимдер, педагогтар, башталгыч класстагы мугалимдер пусть работают в детских садах, ата-энелердин айыл өкмөттүн кичирээк акчасы болсо дагы ошондой садиктерди ача баштадык. Жайкы садик, жайлоо деген, это вот Роза Сахарова инициативу подняла, тоже развивали. Но 6 жашар балдардын программасын иштеп чыктык. 100 сааттан баштап, сейчас азыр 480 сааттык, 1 жылдык мамлекет тарабынан толук финансово киргизилген программаны киргиздик. Для чего это сделали? Потому что если ребенок не ходил 4 года в детский сад или 5 лет не ходил в детский сад, он в 1 классе затрудняется, поэтому эта программа, компенсирующая отсутствие детского сада. 6-летка – это практически реализация программы 12-летнего обучения. Если мы будем 12 класс создавать сверху 11-го, то у нас уже дети в это время уже не обучаются. Они уже в 11 классе вышиб кеткен балдарда чересчур. И поэтому вот 6-леток мы подготовили. Сейчас 100% детей 6-летнего возраста проходят предшкольную подготовку. Из них, кто не ходит в детский сад, где-то 70%. Мы довели процент детей, охваченных детскими садами, 35% сделали. Это при Союзе было такое. Это сделано было, вот смотрите, с 2012 года по 2017. За 5 лет. За 5 лет мы сделали это за счет чего? За счет вот стратегического планирования. И поэтому сейчас, когда я говорю, что мы можем сделать университет, вывести его на хороший уровень, если мы применим методику стратегического менеджмента, это не просто обещание. Это будет разумное планирование, комплекс планирования и реализация, внедрение этих планов. Но это будет не мой план, это будет ваш план, который вы сами выработаете. Согласитесь, и мы будем мерить, смотреть, сколько мы новых курсов открыли. Запланировали? К 2019 году какие новые курсы по выбору для студентов предложили в рамках программы усовершенствования наших учебных планов? В рамках сертификации профессиональной, что сделал каждый факультет? Как вышли на это? Сколько заработали наши учителя на внедрении модульных этих блоков образовательных? Я условно говорю, это вот практически будет мериться количественно и результативно, значит, измеряться. Барлығы жоқ, нечін жоқ, нечін ішке ашпай, корректировка жасаш керек пе, алдыға жылыш керек пе деген. Без такого плана двигаться нельзя, понимаете? Ну, я думаю, что вот кафедра управления, да, бизнеса или там вот менеджмента, они прекрасно знают, что такое стратегический менеджмент. Вот говорят, что это не только умение масштабно мечтать. Масштабно мечтать. То есть масштабно мечтать
это тоже стратегическое планирование. Но если бы это только этим. Но некоторые не умеют даже масштабно засчитать, честно. Без келечекте қандай университет болушубуз керек деп өзүбүздүн мындай бир картинка видениябыз көз карашыбыз болбосо, анда биз ал жакка кантип жетебиз деп билбейбиз. Я вот на прежнем семинаре простой пример. Вот у вас есть цель, например, в семье купить трехкомнатную квартиру, ну 4-комнатную, особняк поставим, да? У кого-то возможности может есть. Ну хотя бы 4-комнатную квартиру в элитном доме. Если вы ее не озвучили и сами работаете, то вы ее никогда не достигнете. А если вы ее озвучите в семье, скажете, наша цель к 2022 году вот это сделать. Значит, тебе машину подождем, а ты вот должен будешь вот столько заработать, а потом вот мы тогда, возможно, достигнем. Это просто озвучивание. Умение мечтать, это тоже грамотное, можно сказать, планирование. Ну правильно, на расчете наших минусов и плюсов. Это расчет результатов, да? Вот что мы увидим в конце концов. Каким наш национальный университет увидим, например, пусть будет к 2020 году тоже. Не так много, 2 года. Но хотя бы 20 жылга биз эмне менен жетебиз. Канча магистратура ачабыз, канча курстарды беребиз, канча сертификациялык программаларды өнүктүрөбүз. Сейчас 400 студентов иностранцев. Поставим планку к 20-му 800. Если вы согласитесь, каждый факультет посчитает, сколько иностранцев, студентов и какие программы им может предложить. И где они будут жить у нас. Вот эти вот вещи все посчитаем, и скажете, Ханжевич, оказывается, общежитие жасавасаңыз болбойт экен. Бизге мына мисалы тияктан 50 студент келген адам. $1000 төлөйбүз, силерден билим алабыз деп атышат деген. Мен аткарам. Не я буду вам навязывать, сен момча аласың, момчаны жазасың. Вот эти вещи надо вместе планировать. Ну, дальше. Вот то, что я сказал, масштабно мечтать, это практически миссия. То есть что мы должны выполнять как национальный университет в конечном итоге. Это наши долговременные цели. Мы говорим, что флагман депче, ошол лозунг бизде 12 жылдан баштап, 2000 жылдан баштап ошол лозунг калып калганда биз флагманбыз, көч башыбыз, жанагы самые основные, передовые. Да. Давайте посмотрим. Не, мы национальные, этого достаточно. Понимаете? Может, наполним содержание национальное. Достаточно. Но нужно посмотреть. Это вот долговременные наши программные цели, которые должны внутренней средой, то есть вами быть приняты, переварены, понятны, и вам должно быть ясно, куда мы движемся. Кайсы келечек аппараттагы силер өзүңүздү толук ишеним менен кабыл алып туруп анан ошол жакта иш алып барышыңыз керек. Силер айтышыңар керек, мына Ош мамлекеттик университеттин деңгээлинде эле салыштырмалуу түрдө. Задача кафедры кристаллизовать состав преподавательский, кристаллизовать, убрать всех этих келип совместитель болуп, мындай болуп жүргөндөрдүн баарын, весь этот такой, в общем-то, воздух и воду выжмите. Посчитайте все эти часы, которые будут отрабатываться в аудитории. Я считаю, что нам нужно норму времени сделать такими, чтобы лектор, который работает в аудитории, получал больше, чем тот, который просто делает вид, что проверяет рефераты, которые с интернета скачаны. Это пассивные, не аудиторные часы. Это не интерес, это не формирование компетенции. Вот если бы действительно они начнут формировать компетенцию, то тогда давайте на уровне, например, магистратуры, надо тогда сидеть и каждую букву выверять, и стиль ему править, и еще говорить, ты отсюда скачал, иди думай. Вот тогда уже думать о том, чем наполнить. Но мы не можем содержать такой штат преподавателей. Вот я же говорю, 1700 это много. На 17 тысяч студентов это много. Это слишком роскошно. Значит, мы неправильно планируем лекции. Значит, у нас есть мелкие группы, которые не оправдывают ваш труд. А все это ведет к тому, что у вас зарплата низкая. Если нет,
Что я сделал с юристами нашими? Меня ругают, судятся со мной. Но на самом деле я из 5 юристов оставил 3. Зарплату 2 я использовал на доплату 3. Они сейчас тытыны что-то. Бухгалтерии я тоже самое посоветовал. Они сами сказали, без МКДилда автобус емес, 4 қалабыз. Моу айлығымды көбейтіп бересіңдер депчи. Силер деле ошондой кылгыла 0,25, 0,75, 15 000 сом. Бул деген уят нерсе негизи. Имеется в виду, что, честно говоря, называться национальной и получать зарплату меньше $300, уже даже выпускники нашего вуза не соглашаются на такую зарплату. Мы же должны думать, и неужели у нас нет потенциала или возможности найти ресурсы для повышения зарплаты, имея такие огромные помещения, бесплатные и возможности. С утра до ночи хоть работаете, зарабатывайте себе. Зарабатывайте себе. Все, дальше. Вот разработка этих вещей, это не просто слова, bir лекциямен чектеліп қойып, сіздерге айтып қойғаннан чектелсем, анда тура емес болады. Bir группаларды түзеуіміз, это процесс. Сіздерге чоң где-то 60 кишименен сүйлөштүм. Ошо жерде разработчиктер 60 киши деп бар болот деп мен деле ишенбейм. Анын ичинен 12-син в процессе обсуждения тандап алабыз. Ага дагы бир аз мындай бир 1-2 эксперт кошобуз. Анткени биз өзүбүзчү өзүбүз эле немете бербейт. Сырттан дагы токтогула андай эмес, мындай деп айтып турган кишилер керек. Биздин оюбуз боюнча бунун артура эмес, бунун артура деп айтып турган кишилер керек. Ошолорду азыр это процедура, это процесс, в котором мы сейчас находимся. И вот информационное насыщение вас и той группы, обсуждение миссии, алар азыр жакындап келишет, сейчас будем обсуждать миссию, думать о том, как миссия факультета, миссия национального университета, не болуш керек. Ал лозунг катары бир 2-3 сүйлөмдөн гана туруш керек. Биз улуттук болгон үчүн момундай миссиябыз ушундай деп туруп айтылыш керек да. А не так, чтобы эта миссия там. Ну и мы не можем эту миссию дальше двигать. А все уже. Миссию нельзя скопировать. У кого-то просто взять. Надо ее сварить. Дальше мы будем двигаться по стратегическому планированию. И кошумча процесстерде жүрүп атат. Сиздер балким байкаган жоксуңар, бирок ал процесстер жүрүп жатат. Ар бирөөңөр уже АВМ өзүңөрдүн окуу пландарыңарды киргизип жатасыңар. Расписание дагы АВМ аркылуу электронный форматта жүрөт. Сааттарда фиксира ошол жактан эсептелип туруп бүт суу, воздух, ава, все лишние вещи аяктан сразу көрүнүп калат. Анан группаларды баягыдай 5 лекция окумай жок. Мына могу лабораторный корпустагы чоң 6 аудиторияга Кудай буйрса каражат эптеп бирдеме алып туруп ушуларды эң ушундай мындан кем эмес болгон залдарды жасаш керек ошол жерде. Анан ошол жерде бүт жалпы лекцияларды ошол жерде окуш керек. Мына мендей туруп алабы, кеттиги жерге отуруп алабы, суусун алып алабы, ошол жерден окуп анан 120 поток, 150 поток менен кете бериш керек. Ошондо гана бизде акча болот. Ошондо биздин сааттарыбыз асаят, бизге келген түшкөн акчалар ошондо мүмкүнчүлүк берет бизге мугалимдерге айлыкты көтөргөнгө, дагы бирдемелерге жетишке. Вот это наше видение, миссия. Мен өзүм ошого багытымды алдым. Мен ошол боюнча өзүмдүн оюмду башында эле айтып жаткам, азыр болсо уже ашырууга кирип жатам. Сиздерден бир топ сунуштарды алдым дагы. Мен чындап айтканда бул процесстерди бир сыйра өз учурунда башыман өткөн, жыйынтыгы жаман эмес, жакшы. Кудай аманчылык, денсаулык берсе, 3 жылдын ичинде биз айлыгыбызды 1,5-2 эсе көтөргөнгө жетишибиз керек. 3 жылда. Жаман эмес, жакшы ойлоо. Кудай буйрса ушул багытка баарыбыз чымаланып иштесек жетишебиз. Өз учурунда ИЦПСте, вот Равшан Малан мен карап отурат, я был начальником учебной части, я делал приблизительно первую презентацию еще, сколько, 10-12 лет назад. Тогда что такое презентация на компьютере, мало кто знал.
И я только научился, но я сделал. И первый лозунг там был: мы все будем получать 1000 евро минимум. Все смеялись, но мы уже подходили к этому. Подходили. Нам не дали. Но мы озвучили. Но все стремились к этому. И студенттер да разы болчу, и мугалимдер де жакшы көңүлдүү иштечү. Биз деле ошого таттыктуубуз. Биринчи иретте таттыктуубуз. А экинчи иретте ошого жетишкенге мүмкүнчүлүгүбүз бар деп айтсак, сөзсүз ишке ашат. Анан биз улуттук миссиябыз улуттук тилди, адабиятты, өзүбүздүн жанакы илим билим жактагы естественно научный факультеттерди эч качан кемсинтип артка калтырбайбыз. Алдыга алып жүрөбүз. Биздин улуттук миссиябыздын эң биринчиси ушулар болот, лозунгдарыбыз. Миссия Кыргызско-славянского университета. Миссии во втором предложении написано: распространение русского языка как языка науки и межнационального общения. Ошентип миссиясына белгилеп койгон. Биздер биздин улуттук сыймыктарыбызды, өзүбүздүн улуттук баалуулуктарды, өзүбүздүн улуттук тилибизди, адабиятыбызды, маданиятыбызды көтөрүү деген маселени өзүбүздүн миссиябызга сөзсүз түрүндө коюшубуз керек. Анан аны жөн эле сөзсүз түрүндө эмес, башка ушул жердеги башка факультеттер эч бир тырыңдабай, тиңде мындай кылбай, тапкан айлыктарын бияка да берип турабыз. Өнүп турушубуз керек, биздин миссиябыз деп. Ага мамлекеттен да кошумча каражаттарды, фонддордон кошумча каражаттардын баарын ушул жака жумшашыбыз керек. Ушул нерсени гана белгилеп айтып коеюн, да кошумча катары. Өтө узак болуп калды менин сөздөрүм. Ошон үчүн кечирим сурайм, бирок бул маселени атайын сиздер менен талкууга салып, сүйлөшөйүн деп азыр жолугушуп жатабыз. Рахмат. Анан эми суроо болсо, сунуш болсо, ой болсо, азыр анча көп убакыт деле жок. Уже жумуш убакыт деле жакындап баратат. Өзүңүздөр белгиле 3-4 суроого эгер болсо же пикирге мүмкүнчүлүк берейин, өзүңүздөр билиңиздер. Кимдер сүйлөйт, өзүңүздөр чечкиле. Рахмат. Сунуштарды жазуу түрүндө берели? Жакшы. Служебная записка. Мындай деп кабыл алдыңарбы? Макулсуңарбы? Туура, ойлонобуз деп атасыз. Рахмат, жакшы, рахмат. Рахмат анда болду.